ranka leeto le wena ra tsamaya le wena khotso moso mawatle dumela Afrika Borwa ka bophara dumela Afrika dumela ke sekeleten lapeng la hao ke teng koloing ya hao ke teng tlung ya hotele ke na le wena ke ne ko kopa o seng hona ha re bua ditaba ro se wa etsa phoso bophelong ba hao ba o ikgathatsa ka motho ya mona motho ya mona o na le bothata yena ka boyena ha tsebe ho itsheba yena ka boyena o sheba wena o sheba na le bophelo ba hao yena ha khone ho itsheba o mo shebe motho ya mona o rena o jwang o mo shebe unke mahlo o allahlele ho motho ya mona o tlo mmona o jwang ha khone yena ka boyena o itsheba ha khone yena ka boyena le o itukisa wa itukisa ha khone hobane o shebane le wena ha le jwalo le mona a shebane le wena tsamaya palama tsamaya ana phile bophelo bono ba o shebana le wena ha ko sheba o sengona ko sheba ka ihlola moya ke bona o kgathatsehile mme o kgathatswa ke motho ya tletseng mona motho ya mona ha ska o kgathatsa motho ya mona ha khone ho itsheba yena ka boyena hobane o dula a shebane le wena ha khone le ho itukisa hore abe hantle hobane o shebane le wena ha wena o kena tlung e ntjha o ba le ntlo e ntjha yena o ntsaeme hona temmane ha wena o palama koloi e ntjha o palama koloi ye mabotho yena o ntsaeme hona temmane hobane ha khone ho itsheba ha khone ho itukisa hape motho ya mona o a o sebeletsa ere ke iphete hape motho ya mona o mosebetsing o a o sebeletsa la o sa mo fela ile sente empa o a o sebeletsa ka mona ono wa hae o mosebetsing hona jwale o sebeletsa wena o mosebetsing ha le mona jwalo a le mona ka wena o mosebetsing ona wa hae sale o sebeletsa wena ha titibele a sebetse o itse o tla kopa titibela mmamona titibela ramona o itse o tla kopa mona kwa hao a se wa eo o mojella mona kwa hao titibela ho ona o itse o tla kopa o motloela titibele ho ona hobane o itse yena o tla kopa dumela momamedi re metsotsong e 18 hona jwale ka morao hora ya borobonga lenaneo ke la makgulong a matala lenaneo le ikgethang haholo ha ona lenaneo le tshwanang le lena ke lona fela spetle mo fola hle monna fola o ska itsetsa bana mohlolo mme o ska itsetsa bana mohlolo hle fola ha iso binako ya hore o tsamaye ha iso binako ya hore mangeloi a o late ha iso binako ya hore mangeloi a tsamaye le wena fola tia fola
lwana le lefu lena le o kgathatsang lwana le lona o tla le hlola bana ba sa o hloka ditlolo di a o hloka mofumahadi wa hao wa o hloka monna wa hao wa o hloka o tla o fole e tla re ka metsotswana e se mekae ke tla be ke ya mabenkeleng ha ke khutla rona le wena re nke leeto lena la lemosena khotso clientele e mona ho sireletsa le ba lelapa la hao di-funeral dignity plan tsa rona di thusitse maAfrika Borwa ho boloka beng ka ona ka seriti dilemong tse fetang 30 re re o phepheletso e tlotlang bophelo ba hao le ba beng ka wena re lefa ho rentse 24 mme o tla fumana double accident cover ka clientele funeral plan di-plan tsa rona di theko tlase e tsa kgetho e tshwanetseng khotso ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatse diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moadi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng monate wa nnete wa hlabula o lebaleng la cricket Protea le the Windies di tukisetsa mohopolofatso wa T20 ema ke papadi ya pele ke na le wena ngwaneso re tsamaya le wena re ya matha re nka leeto selemong sena sa 2026 makgulong a matala the number one whoa ke a bona hlongwane ko shebile nanke hlomedi le wena ke a bona IV mo le wena Tshepo ke a bona le re thabile ke bona ka mo le kenang ka teng ha re le mametse makgulong a matala Zanele ke a bona Matshidiso le wena ke na le wena Tebohle le wena Edith ke a bona le ya kena Thuso ko shebile le wena Polo ke tsama le wena Violet ke o shebile bana bo le mphane ke ba bona bo Tebo ke bela ke ba bona hape ha re nke leeto le wena ha re tsamaye le wena sontaheng sena ngwana mme ke buile le wena ha ke bula lenaneo lena ke buile le wena ema ha mo ema phahama tloela o thabisa sera sa hao ka meokgo tloela o thabisa mmamona le rramona ka meokgo ke yona ntho a batlang ho ibona ke yona ntho a batlang ho ibona ke yona ntho e mo thabisa le ha yena a hloleha ho itsheba a hloleha le ho ya pele tloela o thabisa motho enwa wa o sebeletsa ka mona wa hae wa o sebeletsa ha o mo fela ile sente ha o mo fela ile peni o mo sebetsing hona jwale o mo sebetsing le mosawa se ke sa kginwa ha se ke sa kginwa ke dintho ha se ke sa kginwa ke dintho tse sa o tsweleng molemo
le mosawa se ke sa kginwa ke tsela yeo o dulang ntse o hetla ka yona o hetla batho ba mona o hetla motho ya mona ya shebaneng le wena a ko nna tlaile jwalo ka tau e tona a ko nna tlaile jwalo ka tau e tona ha e boholwa ke ntja ha e hetle ya itsamaela ha ina nako ha itshenyetse nako ha ina nako ha ina nako khori bile ha e bohola e na tlaila lo feta tla bona bile nka mohatlona e bapala ka wona o tla bona ebile ha o ishebile hantle mona mokokotlong tla bona mokokotlona wa yona o bile eka wa thothomela hanyane khori khaire go yona ntja ena wena tswela pelo bohole nna ke ana tlaila le mona jwalo ko bana a hana ntho yeo o na le yona hana yona ntho o na le yona ke ka ho wa le jwalo ke ka ho wa le jwalo ke ka ho a o sebeletsang ka mona wa hae bana a hana ntho yeo a na le yona ile aka ba le metswalle 20 aba le metswalle 30 tsama Pahama o tsamaye modimo sa o hloletse metsotsong e 26 ka morao hora ya borobong moruti maine mmo le wena mommamedi leeto la rona le ho monna yane moruyane o re tlang ho fana ka lebitso la hae mafelong a selemo moruyane ya ruileng haholo ya rutang bana ba hae bophelo moruyane ya bitsang ngwana hae a dule le yena leeto la rona le honna temmoa re bua le raditjhelete re bua le motho ya le mafureng re bua le motho ye o le fura la lehodimo le dutseng hodima hae metsotso e 27 ka morao hora ya borobong ke a o kopa ngwana mmehle ke a o kopa mommamedi e motle ke a o kopa tloela ho phela nakong e fetileng ha o no fola tloela ho phela ka dintho tse fetileng tloela ho phela ka ntho tse fetileng ha o no fola tswela pele wena moeti wa morena tsamaya tloela ho phela nthong tse fetileng o tswa rona kongwe ha o ile wa ba le hempe ntle wa irata ya re ka mora nako ya taboa jwale ya fetwa skatana fela sa hempe tjhesa nthwena e fete tjhesa skatana sena se fete o tswele pele ka bophelo ke a o kopa re ba iti lefatsheng mo haebe o tla phela ka katana tsane tse fitileng tsane tse seng di tabuile tse o seng o sa di batle le ona jwale o di ntshitse ka lekatseng la ola diaparo haebe o tla dula ntso tjhesa dikatana tseo o tswele pele ka bophelo tloela ho iphedisa ka dintho tse seng di loketswe bile di tshwanetswe ke musi hore di nkge musi man
mosadi monna mosadi ska ba palla mo tloela ntho tseno di fete tloela ntho tseno di fete ya setseng le tsona a sale le tsona ya setseng le tsona yena a sale le tsona wena tsamaya wa tseba keng le mose skeke sa fela o so kene ka tlung le mose skeke sa fela o so kene ha ka tlung skeke le mosena sena se keke sa fela o so reke koloi skeke sa fela o so reke koloi ke a o jwetsa le monsena o tlo reka koloi o tlo ba le ntlo le monsena ha ke bapale a ke tshojwana le mosena skeke sa fela o so nyalwe o tlo nyalwa ke motho ya hantle ya hlomphang ya o ratang ya tswan lapeng le hlomphang ya o tlisisang motho ya tlang o hlompha le monsena tloela nkgelwa ke moswa dikatana tso ile ngwa di apara tseo sengwe sa di batle tse seng di tabuile ma tloela o khangwa ke mosuo ono man tloela o khangwa ke mosuo man hey hi tloela o khangwa ke mosuo ono man wa dintho tseo sengwe sa di batle man how motla kontumelle ke la tetebo are o mpha tsohle ho tloa mona re kene leetong lena la rona sia o fa tsohle man o fa diaparo o fa dijo o fa lerato o fa bophelo o tlo sitiswa ke enwa ya saufin letho yenwa saufin letho ya shebaneng le wena ya mathisanang le wena ya o sebeletsang ka mona o tlo say o fa tsohle man o file botle a o fa figara man a o betsa ka figara man mesia a o fa tlhafu mesia re nka tlhafu ke wa o fa tsohle man o tlo sitiswa ke motho yo a o fa tlhafu a re nka a ra gore ko fe tlhafu ena hanyane o be motle a o fa tsohle a o fa ka mo yemeng ka teng ha o fa ka moemeng a ba o fa le mosebetsi ha o fa le mosebetsi o tlo o fa koloi tlo o fa ntlo o tlo o fa bophelo bo botelele o atla mesia o tseleng o tla e kganna koloi ena o tla o fa yona o tla ba o fe le tshupana go ya no iratang e reng ha o e otla tjena e ba pale dintho mona ya ne le o tla o fa yona o tlo ba le yona wa bona wa chewe sa le o illela o re ngwa e batla yeo ya dikitikiti o tlo ba le yona o tla o fa fono e no o re ngwa e batla yona ena fono re ngwa e batla utlwa fono ena yo hlantsha yona ene o re ya tura fono re ya tura wa e batla o tla o fa yona o tlo ba le yona le monse a tswa le monse o tlo ba le yona fono eo musiye enwa tsamaya Moruti Maine Mofokeng e motle Dr. Maine monna enwa o boela hape o bitsa morahae ha bitsa morahae o re ho mora monna dula mona ke sebeditse ko sebeleditse empa ke kopa o dule mona le ditloholwana modimo o sa di hlonolofaditse le tseo ke sa di boneng le tseo nkekeng ka di bona
empa nna ke a tseba hore Modimo o ke mo rapelang o sa ba hlonolofaditse o ba file tsohle tseo ba di batlang. Ara ke so ba bone bana ba lona le bana ba lona, empa ntho e ke e tsebang gore lehlonono le se le theohile le hodimong le hodima bona. A re yo ntho yona ke a e tseba. O re ha bua le ngwana hae o re monna bokamoso, o re bokamoso, o re bokamoso, bokamoso ngwanaka. O re wa tseba keng? Bophelong bona ke wena ya nkang qeto ka mekgwa le diketso tsa hao. O re bophelong bona bo re bophelang moraka ke wena ya nkang qeto ka mekgwa le diketso tsa hao. Mme mabenkele ke yana bana mo ke reng ke kena hore e re ke nke mabenkele Sa wa bohlokwa ke rona e bang o sebeleditse industry ya makoloi a tsamaisang thepa e ka nna ya eba hona le merokotso eo o lokelang ho e fumana. Industry ena ya tsamaiso ya thepa e leng NBCRFLI e batla basebeletsi ba yona ba mehleng kapa baphedisuwa ba bona ba semolao ka thuso ya lekala la ditshebeletso tsa semolao la batho pele. Se fetwe ke monyetla ona. Letsetsa nomoro tse latelang tsa mohala 011 749 3020 kapa romela WhatsApp ho 078 942 4569. Kgaleng heba le petroleum jelly e tsekile ka lekgala bakeng sa letlalo le salang le hlwekile le lemobo bontate le lona batho ba kutang kgafetsa tshepang makgaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata a mang a letlalo. Tshepa makgaleng heba le petroleum jelly hobane e ka o bolokela tjhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo hodimo. Hopola ha e se makgaleng ha se yona. Makgaleng heba le petroleum jelly o bua le mora o bitsitse mora a le monga. Mokgwa hae ha bua le bana ba hae o ba bitsa ka bongwe ka bongwe. Bua le mora hona jwale o bua ka bokamoso. O re qeto eo kgonang o e nka bophelong ke ya mekgwa le diketso tsa hao. Empa mekgwa ena le diketso tsa hao ke tsona tse tlang ka qeto ya bokamoso ba hao. Moruti maina ke tsebe ha ke tsebe momamedi haebe nkutlwile. Utlwa ntatenwa wa morui o reng. O re mekgwa ya hao le diketso tsa hao ke tsona tse tla ho nka qeto ya bokamoso ba hao. O re wena ke a o bona, o re bokamoso ke bo le wena ke a o bona. Empa ntho e tlang ho nka qeto ya bokamoso ba hao ke diketso tsa hao le mekgwa ya hao. O re tseo di tla nka qeto ya bokamoso ba hao. Ha qetile aye mare o ka nna wa tsamaya hoba ke bona kgaitsedi ya hao e ntse e feta makgetlo mona. Ho lokile monna o ka nna wa tsamaya. Ntate o reng ho ngwana? O reng mo ngwaneng? O reng mo ngwaneng ntate? Bona ngwanaka, mekgwa ya hao le diketso tsa hao
ke tsona tse tlang ho nka qeto ya bokamoso ba hao. Wena ke a bona hore bokamoso o rata ho bua ka bona, empa e re nna jwalo ka ntata o ya o tswetseng ke re ho wena mekgwa ya hao le diketso tsa hao ke tsona ngwanaka tse tlang ho nka qeto ya bokamoso ba hao. E tswa o tsamaye. Ke a leboha. A ema mora a tshwara ntatae ka letsoho, ntatae ya mosuna lerame makgetlo wa mabedi, a suna lerama lena le ka mona, a suna lerama lena le ka mona, a re tsamaya. Ya re ha qetile a dula le wa ngwanana a mmeha fatshe le yena. A mmeha fatshe. Jwale ntatenwa ha dula le bona ke motho ya ratang morara ona o motsho. Ke motho ya ratang morara ona o motsho ona menkeke ka bitsa le bitso la seno maphodiseno moyeng mona. Fela o a o rata behe mona ke maqhwa a re bitsa wa ngwanana dula le yena fatshe. Yaba o re ho yena, wena ngwanaka, wena moradi wa ka. A re ho yena, bophelo ba hao, itse ha tjho jwalo a seka meokgo alla. Ha sheba enwa wa ngwanana. Alla. Ha re ditloholo tsaka le ditlotlolwana tsaka. Ke a di bona. Ke so di bone. Hona jwale ke bona wena pela ka mona. Ke bua le wena. Etsa bophelo ba hao ebe molaetsa. A re bophelo ba hao ngwanaka ha ebe molaetsa. Bophelo ba hao ngwanaka ha ebe molaetsa. Ka bophelo ba hao mphe molaetsa o romelang, mphe molaetsa o tsamaisang. Nyaka bolelang wena mamello mokgele ke a bona ke na le wena James, le wena ke na le wena ntumelle ke nke mabenkele. Bothata le makeneke ho blacklistwa lebitso ka phoso kapa tlhalo ntle le kgang. Clientele Legal e fana ka tshebeletso tse hlwahlwa tsa molao ho Maafrika Borwa ohle. Diplane tsa rona di theko e tlase. O ka fumana tshebeletso tsa molao tse fihlang ho boleng ba 745,000 rand ka selemo. Re cover ditaba tsa setjhaba, tlokotsebe le tsa mosebetsi. Maqwetha a rona a naha ka bophara a emetse ho tshehetsa hora tse 24 ka letsatsi. Ebile diplane tsohle di kenyeletsa thuso ya bail ya 5,000 rand. SMS lesedi ho 39771. Ke lesedi ho 39771. Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance eo e seng ya bophelo. Dipehelo di fumaneha online mmoho le tefelo tse tlwaelehileng. Diprotia di dumela hore ha o ntwe o nnate jwa go tlola sehlopha se mmata se ba bafalang le sona. Ha the Windies di batla ho thabisa batshehetsi ba tsona. Eba ke papadi ya boraro ya matjhaba ya T20. E ba karolo ya yona.
Afrika Borwa e kgodisana lehlokwa le West Indies ka moqebelo wa 30 a motso o Pherekgong metsotso ke 30 ka morao ga botlhano Thapama ka botlolo wa SABC Plus le SABC 2 le ditlaleho ditshebeletso tsa radio tsa SABC o itlisetswa ka motlotlo ke SABC Sport. Mommamedi pele ke la tantate moruti maine ke tla ho wena ha ngwana ona re o tswa monyako ya ba wa motshwara o re dula fatshe mona motshwara re ko dule fatshe re bue a re ema dula fatshe ha re bue a re wa tseba keng molaetsa ono ko fa ngona ke batla ho tsamaisa le seo nkileng ka se bua ho rangwanao nkile ka re ho rangwanao e le hore ke tswa ho ye nngwe a dikereke tsa batho ba reng ha ba kena leetong la thapelo ba role dieta ke re ke kereke empa re ne re se ka hara moaho re ne re le ka ntle ya ba monna moholo e mong ha bua le rona o re batho ba bangata rona batho ha isale maphelong a bona ba matha ba tswa ba kena ba matha maphelong a bona ha ba ithuti ho emisa ha ba ithuti ho emisa a re bophelong ba ha ngwana ka ke a kopa le mohlanki se ke le siyo ithute ho emisa go eme shebe dintho ka diengele tsena kaofela ntshwarele ka o lata puo ena ya ba ditjhaba Sesothong mona re Sesothong mona shebe ka mahlakore ana kaofela a re hona le batho ba bang maphelong a bona ba dula ba ha isale ya matha le ka jenong tsa matha me ha tsebo rena o mathela eng wa matha ha isale ya matha ha ithuta ho emisa a re bophelong ba hao o ithute ho emisa le mohlanki se ke le siyo ha o ka etsahala hore melaetsa eno ko fang yona o ilebale ke ne ke kopa hore ha o ka etsahala hore o mathe jwalo mathe le wena mathe ithute ho emisa ke ile ka bolella rangwanao ha ke tswa thapelong eo ithute ho emisa shebe dintho ka mahlakore kaofela hona le motho e mong eo bophelong ba hae a re ke bua mona ka rangwanao ha isale ya matha le ka jenong tsa matha ha o bone hore na o ya kae hobane ha emisi a ke a shebe di-angle tsena kaofela shebe mahlakorana kaofela o ntsa matha o ya matha ha ke tsebe momamedi ka jeno ke bua le mang ka molaetsa wa ntatena a re ke ne ke le thapelong me thapelo ana le ho yona neng re motho a ithute hore a ka emise a ka shebe ke a di-monks Fumaine
ke Vicky Vilakazi ya re ke na le modisa ke ile ka ofa together as one ba re ntate lerato la ha wa tseba le wena batho ba baholo o no tla utlwa ba re o ha mathe ha isale a matha o di mathile di university ha qeti na yena ha qeti na ha so qeti le ka tseno wa matha kore ha mathe na kongwe ba bang ba re ha yo ratang po matha le bashimanino ba re ha yo ratang po matha le basadi yo ratang po matha le banana ke mosebetsi wa hae yo ha qeti yo no jwale o kwanta tenwa a kere mantswa wa utlwa le wena o na le batho ba ratang go bua mantswa jwalo hlomo mma o kile a bua ho wena hlomo ntata o kile a bua ho wena kapa nkgono wa hao kile a bua a rotla matha ngwana ka bo re o sa tsebe rona o mathiswa keng o ho mathateng o tlama jwale ntate o re ho ngwanae hey batho ba bangata ba phela ka ona ba ntse ba matha mona ha ba ithuti o emisa ba ke ba shebe mahlakore ana ka ofela lefumaine moruti wa ka mofokeng e motle ke a o bitsa ha ke etsa tjena ho ka ba jwang hang ka o dumedisa hodima hlo ho raka le shume Moramaine Khotso e dumela mofokeng Hai, tate Motaung. Maine Momamedi ha ke tsebe na e fihlile ho yena jwalo ka ha e fihlile ho nna. Maine o ska o tla pelo ya ka hle monna. Ntateno o tibile botibo bona bo ke sitwang go botolo. Mofokeng o tlameile o botolo ke ka jeno le. Tate Motaung nna le wena ka jeno re kene ka phapusing ya borutelo university. Ke mang ya tlang re tolokela ha e ka hana taba ya hana wena a e toloke Mofokeng Ntate Motaung ena ke thuto ya bophelo e felletseng. Ka jeno re tla ibitsa live 301. Maine Jwale yena e felletse ntate Motaung kopa hore nke ke tlo sheba ntate na le wena o na le dintho tse ke kopang re ke re di nyakurele fela ntate no hangata ha bua o utlwa botebo ba kelello ya hae hape o fumana ntate e ka reng o nkile ke a di malentsi di furkekere o shebile pele man Maine eba ntate Motaung o nka bana ba hae ka leihlo la moya kakata eba o ba beha moo a bonang ho lokile teng hallelujah ha qetile a kgutle a bue le bona ho ba qeto ya o ya moo e dutse matsohong a bona dintho tsohle hallelujah empa eto ya moshwelella momamedi ka jeno lena ke thuto ya bophelo e felletseng ntate Motaung pusing e ke leng ho yona ke ne ke maketse haholo hore ntate enwa e ka ha o momametse hallelujah magalong a re nang le ona a thuto ya psychology ntate enwa e hlile o nwelelletse haholo hallelujah karolong ena ya Sigmund Freud e bitswang structural psychology ntate Motaung ha ke tsebe na ke tla re ka yona ba ntate enwa dintho tsa di buang ke metheo tsasa Maine tsasa empaneng ha khutla a tla bua ka mekgwa le diketso hallelujah o nka tsela ya ntate JB Watson ya reng o hlokomele tikoloho ya o phelang hoba e na le mokgwa wa ho tshwaetsa tsela ya o phelang ho yona hallelujah ka re ke momametse ka utlwa ho nyoloha Dr. Victor Franklin ya reng nnete ke hore bophelo bo be le moelelo o tshwanetse o nke karolo ho yona ntate Motaung jwale ke a nyoloha ke dumela hore ke bona mohlankana tlasemane ya phamisa flagare moruti Maine nyoloha le ntate Motaung sefofane sa lona se lokile ntate Motaung o nka moshanyana momamedi ha re mathele yona o re ho yena statement se goals
tate Motau bona ke bohale ba le rumo bo tate eno ileng a bolokolla tsatsing le o re ho ngwana ena he monna hey hallelujah ke bona ditlolwana le ba o nkekeng ka ba bona ditlolwa maine monna o re o fihle moo kakata ntate Motau ntate na ha bua le yena o ala ka tlhoma lefano e patehileng hobane o mo bolella ka ditlolo o bua ka keketseho le katiso ho mora wa hae hallelujah o re monna ke tlhoma lefano yo modimo a e beile modimo Adama ntate Motau o re o fihle moo tsama maine o re ho yena tsama maine bona le qeto ka kgonang ho enka tsama maine ngwanaka o ka nka qeto ya mekgwa ya hao ha o ka nka qeto ya diketso tsa hao ha maine ko bolelletse ka re bua le monna bohlale ka jeno go bua ntate a bohlale le rona hallelujah ntate Motau a ke re ipotse potso ba ne a tsholo jwang ba ne ntate ma a buile mantswe a mahomora wa hae mohlomong o na re ho yena monna lebala la hao moriri wa hao mahlo a hao dintho tseo o keke wa di fetola o tswetswe le tsona empa mekgwa le diketso ha wa tswalwa le tsona maine o ithutile tsona o di nwele maong ya bophelo ke Motau monna a bolella ngwana hae tsena tse ke o fileng tsona pele o keke wa di fetola hobane ke dintho tse o hlahileng le tsona ha o no fetola DNA ya hao ka empa mekgwa le diketso ha wa hlaha le tsona ke ntho tse ithutileng tsona ka le monna yo lellwa hore dintho tseo ka di fetola iphe nako ngwanaka iphe nako ya hore o sebetsane le mekgwa le diketso tsa hao ntate Motau ne ke ipotsa hore na ntate a bua tjena e be lebaka keng ha ketile hore ho yena diketso le mekgwa ya hao ntho tseo di nka qeto ka bokamoso ba hao ntate Motau ntate hore monna mamela o ka nka qeto ka mekgwa le diketso tsa hao hallelujah empa o tseba ha o qetile mekgwa le diketso di tlo nka qeto ya bokamoso maine ntate Motau hore ho yena ngwanaka ke kopa o e mamele se ka ba ya feta pholletse ona o ka nka qeto kajeno ka nka qeto ya mekgwa le diketso hobane mekgwa le diketso tsona di tlo nkela qeto ya bokamoso ba hao le ha o ka wa bua empa mekgwa le diketso ke tsona tse o nkelang qeto hobane ha o sa ka wa nka qeto e nepahetseng ka tsona di tlo ka o fa ntho o nkileng qeto ka yona ntate Motau na ke tsebe ka ntate ga le mo utlwile na maine hallelujah ntate Motau hore ngwanaka o na le matla o nka qeto tsama phoka ke kopa ke dumellwe ke kene diprofenseng tse robong Afrika Borwa e ntjha ntate Motau ho na le motse o phopholetsang re tloha hodimo Western Cape kapa oh yes we are tlase mane ba Swellendam o yella mona o tla hodimo bo Port Elizabeth re na le mantswe a reng ho ngwana enwa o na le matla oh yes wena ka bo wena le diketso tsa hao ke wena ya nkang qeto ya mekgwa le diketso tsa hao empa mekgwa yena le diketso we
o elella mekgwa le diketso ntate Motaung di snoutunyana tjena Ai. nako e ne soka ba eba nako ya hore ke botse molomo wa Jehova empa eteo a mamantse a nsutumetsang ka sethatsi Hey! Maine o ka jwale. a re qetang ho bua ka o Tsama monna. hobane re ngwana ka o elellwa Hallelujah. elellwa diketso le mekgwa ena ya hao Oh yes. Tsamo. Yes, mine. o tsa Paulus fela ha re na ya buteng efe kapa efe Re tlo tsama le Paulus. re tlo tsama le Paulus Re tlo matha le Paulus. epistolong ya hae ho Bakgalata kgaolong ya botshelela temaneng ya bosupa lekgepe ke 930 a nang le motho o robong a nang le metso e robileng ntate Motaung ke a tseba solo ho yona 939 Paulus bua mantswe ana Moramaine ere ke bue le wena ha ke batle hore o yeme ke batla o tsamaye rona le wena re tla ya mabenkeleng metsotsong e 20 ka morao hora ya 10. Kakata sona tse tlo o lokisetsa phaposi o tlo jella ho yona mekgwa le diketso tsa hao ke tsona tse tlo o etsetsa sekotlo le dikgaba tso tlo ja ka tsona ntate Motaung ke kopa Afrika Borwa yohle re kenye le Lesotho re kekebe ra timellwa kapa re keke ra itima nako kajeno ya ho fetola ho Paulus bua mantswe ya hey temaneng ya bosupa kgaolong ya botshelela epistolong ya hae ho Bakgalata epistolong ya Bakgalata le seke la thetswa ke yona eo le seke la thetswa modimo ha o songwe hobane seo motho a se jalang o tla se kotula le hona ntatena ka hana buare o tsebe mekgwa le diketso ke peng yo ntho tseo o ntso jala no yante hallelujah tala ke tsebe na re ayu ai maine tsama ngwanaka mekgwa le diketso tse o tsebe hore ke peng yo ntso mwe jala nako seri re na le holla re le bana hore na mekgwa le diketso tsa rona ebile peo e jwang ntate Motaung ke kena metseng ya Afrika Borwa yes sir. Hallelujah hey eba o ruhile ka tsela ya lefu o tsebe diketso le mekgwa ya hao ke tsona bethe ya hao ha ba batla ho robala na nobonobo o ka fetola mekgwa le diketso tsa hao ha eba o batla ho ja bophelo bo monate ka jeno lena nano lena le fetola mekgwa le diketso ha eba o batla bokamoso bo phatsimang nano lena le fetola mekgwa le diketso ntate Motaung tatena o sankane hey ngwanaka hey ngwanaka hallelujah esa tsamane hantle ka nka mekgwa e nepaetseng ke tse re ye mo Paulus fela ntate Motaung e ya pejana fela e ya ho 942 Momamedi ire hona jwale re ye 942 re tsama le Paulus fela
re phuthong ya FS. Yes. Kgaolong ya bone temana ya 20 e leng hore ha le fela le mommametse mme le rutilwe ho yena ka moo nnete e leng ho Jesu ka teng, e leng hore le hlobole ka moo metsamao ya lona ya pele e neng e le ka teng. Motho wa kgale ya bodiswang ke ditakatso tse thetsang. Maine ha yo ha, hallelujah, hallelujah. Yes, sir. Ha. ene le ka teng re hlobola motho wa kgale ya bodiswang Yo. ke ditakatso tse thetsang. Ha o simo fela ntatenwa le Paulus ha re simo ya pele o itse re hlobole hore dintho di loke. Ha. le ho ntshafala mehopolong ya dipelo tsa lona. Le ho ntjhafala mehopolong ya dipelo tsa lona. Ke ba ka tsebang pelo ntate Motaholo. Ke mang? Ke utlwile Jeremia re bodile hampe. Ha. Jale ntate Motaholo Paulus re tshwanetse re ntshafale empa ke rata mona temaneng ya ha re hlobodise fela. Yes. Apesa temaneng ya 24 temaneng ya 22 re a hlobola temaneng ya 24 ntate Motaholo ya 20 re ya apara Kakata. le ho apara motho e motjha. Tshwarahanyane maine, tshwarahanyane maine, tshwarahanyane. Go ba o lahlehelwa ke morati wa sepapahadi clientele e utlwisisa hore go boloka ba o ba ratang ka seriti go bohlokwa. Diplane tsa rona tsa lepato di lefa kontane nakong ya hora tse 24. O fumana airtime ya 200 hang ha o kenya claim. Plane e nngwe le e nngwe e cover batho ba Aida. Go bokwe Jehova. Ho 34774. Ai butumelo molefi. Tshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Hona le di online le tefello tse eketsehileng. Akames jana wa super sale e fihlile. Reka ntho dife kapa dife tse tharo tse sailing ebe o fuwa e cheap ka ho fetisisa mahala. Ke a pheta. Reka ntho dife kapa dife tse tharo tse sailing ebe o fuwa e cheap ka ho fetisisa mahala. Tsa bonthapiwanyana bana basadi le banna kaofela bana le se ka ba tshwanelang. Ya Akames ka jeno. Reka ntho tse tharo o fuwa e cheap ka ho fetisisa mahala ha se toko se sa le teng. Moruti maine. Jwale re tla ema metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. Ntate Motaholo Mofokeng wa ka. wa le mohlankanyana eno le monna hlobola motho wa kgale ya bo akatso monna sheba monna monna re mamele hle monna re mamele re a o kopa a ko re mamele re dutse le wena tafoleng le maine o ka hlakoreng lena le letona nna ke ka hlakoreng le letshehadi a ko re shebe hle monna monna hlobola re a itseba ntho ena wena ke nnete gona jwale go ya le modumo wa ntho o e bitsang jo wena monna hlobola kobo ena ya motho a bodiswang ke ditakatso tse thetsang
Hallelujah. Ntate Motau. Monna hlobola. Monna. Moruti. Re ke atametse moradi. Una feta maine nna ke bone moradi a feta monyako o a thoa mmona mo bitse mo kenya ka phapusing ena maine mo bitse Re ke atametse moradi. atamela ngwanana atamela ausi Atamela ntatai. O fere morara o motho. phuka Hai. a maine wa tsamama na o suka Hai. Ntate Motau ntate na o tibile. kakata A fere morara o motho. hallelujah E ka o lekanya hore yey moradi wa ka o sebe boleng bo nang le bona. Akgale ditshimo tsa merara e ne le ditshimo tsa marena. hallelujah Ke ka ho nna bothe letsatsi le leng a ke la qeteletse a le tsietsing ho batho ba tshimo ya hae ya merara. Tate na o sheba kgotsatsana aya hore moradi ena wa ka o na le boleng. suka Morara ona o a lekanya moruti maina ema hantle. ai Ema ke moradi wa tae. ai Ngwana ya nang le boleng o bontsha ka morara o motsho. Ntate Motau bona tla o thola sehatelo. au suka Bo marena hlophisitseng banna ba tla tshwanela ba hate sehatelo. Ena morara ona o ntsha veini yo le ha o ka wa botsa morena yo Nehemia na sebetsa ka tlung ya hao. oh maine O nana Ntate Motau veini ya morara o. O re ho yena mamele kgosatsa moradi ya ntatae. Ntate Motau hey nna le wena kakata re na le bona baradi. Ke bona ntate Monkwana, ntate Mokwena, ntate Mosemaka. Ke bona ntate Tsotetse. Ke a ba bona bo ntate ba re moruti maine. hey O bua le baradi ba rona. Ke bona ntate Monkgauteng mo Limpopo. A re moruti o bua le rona le ntate Motau. Ntate Motau Ah! yena. yey woo hey Ntate Motau hoja baradi ba rona ba re ba tseba ka mo dipelo tsa rona di ba kgomaretseng. hallelujah Ba lakaletsang botle le bokamoso bo tjhabileng. au maine Ho na le ntate mo ya tjhong jwalo hona. oh yes sir Ntate Motau o re ho yena momamedi ena ke kopa ska ba ya ho feta. O re ho yena bua ngwana ka bophelo ba hao. Ke kopa bophelo ba hao. Ngwana ka bophelo ba hao. Ha ebe molaetsa. Ngwana ka bophelo ba hao. ai maine man Ha ebe molaetsa. E tla re tikoloho eo phelang ho yona. Le ha o sa bua ba ba le molaetsa. woo Kena mabenkeleng ba ba le molaetsa. Ha o kena tjhabeng sa hae ba ba le molaetsa. Menyabuketsong ya hao o hlahe molaetsa. ai Ngwanaka le pele polelo e tswa. Ntate Motau ho na le ntho e ntate eno a e tseba. Na le ntho a e tseba. Yo re tshwanetseng re e supe. Ntate ena o nwelelletse haholo semoyeng. hallelujah hey Ene ho kae re ntse re le o Paulus momamedi. Ke kopa o shebe re mo shebile a bua le phutheho ya Galati. yes sir Ya Galati. Na mo bona a bua le phutheho ya Efeso. bua maine Ke tlolela ka lo bua le phutheho ya Korinte. oh o sa le korinthe jwale Ntate Motau re tsamaile Galatia. Re potile Efeso. maine Jale re ya Korinte. Ha re bua le moradi. hallelujah Ena ngwana ntata. Ntate Motau le klepe kopa o ya ho 900 mashome a mabedi a nang le metso e robong 929. 929
ha so le ho yona re bua le moradi e molemo ntate Motaung ke kopa ke bua jalo ka moruti mme ke se ka bua fela jalo ka moruti. Hallelujah. Ke bua jalo ka ntate a yang kopano ya ke batla o adima lentswe ya di-shareholder. All right, eh? A kgonahala gore ke se ka kgona ho ya kopano Ah! ka hore a nkele ke ka hona le ntwere tokomanenyane e tlatswang ya bitswang proxy. Ha o bua le ha lentswe la hao go nkuwa ile maine a buile. Hey! Jale re buella bontate bohle ka jeno, re buella bomme bohle ka jeno. Bua maine. Wait, ntate Tswela pele ka kata. ntate na o itse ho moradi wa hae go satsana Hallelujah. go wena ke kopa bophelo nnana Ah. ha o ibe molaetsa. Hey, wa bua monate jwang nana. Yo! Ntate Motaung jalo sa bua ka bonolo a shebile buka ya bobedi ya Makorinthe kgaolo ke ya boraro. Hey. Re ema temaneng ya bobedi a ke re o itse bophelo ba hao ibe molaetsa. Ke lona le leng lengolo la rona le ngodilweng ka dipelong tsa rona le tsejwang le balwang ke batho bohle. Maina a ke a o tlohela. Hai. Ha re ise pele ka version ya Mzansi ntate Motaung e ba re serere ke lona le leng lengolo la rona Hey! le ngodilweng dipelong tsa rona. Yey! Le balwang ke batho bohle. Tjena re ngwana ka ba molaetsa O re ngwana ka bophelo ba hao ha ebe molaetsa. o sore ba le ngolo le balwa Ah, maine. ke batho bohle. Ah, maine hle monna. Ngwana ka o amohele le maemong ohle e ba le ngolo le balehao. Ai man. Ntate Motaung ha ke na tsona no Ah, pele o bala temana ya rona. maine. Re tlameha ho tswa. Le a bonahala hoba ke lengolo la Kriste le lokisitsweng ke tshebetso ya rona le ngodilweng e seng ka enke empa ile ka moya wa modimo o phelang ha le ya ngolwa matlapeng a lejwe empa ile matlapeng a nama a dipelo tsa lona. Ha! Mangolo re sabang wa bula o na le mangolo a o re a dilitang a mang re a tabu gore wena e ba le ngolo le balehao. Ntate Maine. Maine. Ah, maine e tshware hobane moruti. Amen. Bana ba rona ke bana ha ebe mangolo a balehao re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Momamedi ke a mo tshwara moruti maine. Moruti ke yona o sale haufi le rona. Ke bone ka bekeng e tlang o tla tswela pele ka mangolwana. Nke ke ka mo tlohela ntate Maine le khale tshwantse a tlo re hlalosetsa mangolwana. Momamedi e re ke fetele tshebetsong ya ho seng hona ho ntate moruti. Re a leboha momamedi re fella mona ka magulong a matala hle. Ke kena tshebeletsong ya ho senga hona jwale. Honna jwale. Ke a leboha. Mamamedi wa tshebeletso No. ya lesedi. No. Ke wa hao ka me. Ai khona ke a leboha. Father mahlomola wa hakalake ya. Ai ke a leboha. Siyabonga Miyathaza Tabati Sijabaledi Nyefolo Tuksa Sekhoje ke a leboha hle batho ba batle ke leboha haholo. Amen. Mpho Favored Ntho ke a leboha.
from Pretoria. Thank you so much. Oh, lo ena potsi ke a leboha hle. Taskia ke a leboha. E mong le mong ya re ngollang kwano mona. Nawi Poti Kabelo ke a leboha hle monna. Ke a leboha ka nnete ke leboha haholo. Oh, Kabelo Mahare ke a leboha hle monna. Monare Ishe Kucho Tabati Opa Mkhesenga. Oh, Sejabaledi Khotso Modime motlekio ai maina ikona ke a leboha ke itumetse patience lo ena itumelenga.